Jeg skal hente de der bollene. Du skal ta dem med. Kom tilbake, så skal jeg gi deg. Nei! Du ikke som... Skal være der oppe! Så fort da! Nikol! Jeg også! Moa, gå opp dit da! Ha litt vann! Vann til den! Du skal starte sammen med han, du! Vi gjør meg! Sorry. Vann til den! Jeg skal ut Omar, ikke sant? Jo, du er ikke Omar! Omar ikke Benjamin! Benjamin ikke Harald! Dette skal dokumenteres! Her er det! Det ikke Benjamin, det ikke Benjamin. Hva? Det Tar det seg! Nei! Du gjør det!
Carole. No, è vero, è vero. Non è vero, perché ho un prezzo. Thank you.
что туда подсыпать, ты ещё припарься, тут такой нормальный. Ты что, не можешь? Это вы не по той, ты понимаешь? Не, ну ты опять так, стоп, по той, уходишь. Джаб. Джаб. Да я врыва. Эрдеш. А что? Ну. Эрдеш, не знаю, что делать. Да, да. А, вот. Тренди да, Yeah.